Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'amour et de vérité. Je me tiens devant toi aujourd'hui, le cœur rempli d'une prière sincère pour les couples qui traversent des moments de difficulté. Tu es le créateur du mariage, l'architecte des relations, celui qui a conçu l'union entre l'homme et la femme comme une image de ton alliance avec ton peuple. Dès le commencement, tu as béni cette union, déclarant dans Genèse 2h24, « C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, et s'attachera à sa femme, et ils deviendront une seule chair. » Seigneur, ton plan pour le mariage est l'amour, l'unité et la fidélité, mais nous savons aussi que dans ce monde brisé par le péché, de nombreuses tempêtes viennent frapper les couples, menaçant de les séparer et d'éteindre l'amour qui les unissait au début. Seigneur, je veux te remettre aujourd'hui tous ces couples en crise, ceux qui vivent dans l'incompréhension, ceux qui souffrent du manque de communication, ceux qui sont accablés par les blessures du passé ou les tensions du présent. Tu connais chaque foyer, chaque mariage en détresse, chaque cœur brisé par des disputes répétées, des silences pesants, des paroles blessantes. Seigneur, étends ta main puissante et guérissante sur eux. Toi seul peux restaurer ce qui semble perdu, raviver ce qui semble éteint, reconstruire ce qui semble détruit. Seigneur, je prie pour les époux qui ont du mal à se comprendre. Dans tant de foyers, les mots se heurtent, les cœurs se ferment, les regards se détournent. Les disputes deviennent fréquentes, les accusations remplacent l'écoute, et peu à peu, l'amour s'efface sous le poids de la rancune et du ressentiment. Seigneur, viens au secours de ces couples. Inspire-les à renouer le dialogue, à écouter avec patience et à parler avec douceur. Dans Proverbe 15h1, tu dis, « Une réponse douce calme la fureur, mais une parole dure excite la colère. » Apprends à chaque conjoint à maîtriser sa langue, à choisir ses mots avec amour et respect, à privilégier la paix plutôt que la discorde. Seigneur, je t'implore pour les couples qui souffrent du poids du non-pardon. Tant de blessures s'accumulent au fil des années, tant de paroles prononcées sous la colère laissent des cicatrices profondes. Certains se sentent trahis, d'autres incompris, et les cœurs se durcissent sous la douleur. Mais toi, Seigneur, tu es le Dieu du pardon, celui qui guérit et restaure. Dans Éphésiens 4, 31-32, tu nous enseignes que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie, et toute espèce de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Seigneur, aide les couples à abandonner leur fardeau d'amertume, à choisir le pardon plutôt que le ressentiment, à se donner une nouvelle chance, tout comme toi tu nous as pardonné sans condition. Seigneur, je viens aussi te prier pour les couples qui font face aux tentations. Dans un monde où l'infidélité est banalisée, où les distractions sont nombreuses, où l'ennemi cherche à semer la division, je t'implore de protéger les mariages de toute forme de trahison. Fortifie les cœurs contre les pièges du mal, donne aux époux la sagesse de fuir toute situation qui pourrait les éloigner de leur engagement. Dans 1 Corinthiens 10h13, tu promets, « Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine, et Dieu, qui est fidèle, ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces, mais avec la tentation il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez la supporter. » Seigneur, sois la force des couples face aux épreuves, rappelle-leur leur premier amour, leur engagement l'un envers l'autre, et surtout, leur engagement envers toi. Seigneur, je prie pour les couples qui souffrent du manque de tendresse et d'attention. Avec le temps, l'amour peut s'éroder sous le poids des responsabilités, du stress, de la routine. Beaucoup de couples vivent sous le même toit mais se sentent étrangers l'un à l'autre, comme si l'amour qui les unissait s'était dissipé. Seigneur, ravive la flamme de l'amour, renouvelle les gestes de tendresse, apprends aux couples à cultiver l'affection, à entretenir la douceur dans leurs paroles et leurs actes. Dans Colossiens 3h14, il est écrit, « Mais par-dessus toutes ces choses revêtez-vous de l'amour, qui est le lien de la perfection. » Seigneur, que ton amour soit le ciment des couples, le lien qui les unit et les fortifie jour après jour. Seigneur, je veux aussi te remettre les couples qui traversent des épreuves extérieures, difficultés financières, maladies, deuil, pression familiale ou professionnelle. Ces épreuves peuvent être des fardeaux lourds à porter, elles peuvent fragiliser l'union et semer la discorde. Mais toi, Seigneur, tu es un refuge dans les tempêtes,
un secours dans la détresse. Dans Psaume 46, 2, il est écrit, « Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. » Seigneur, fortifie les couples dans l'épreuve, apprends-leur à affronter les difficultés main dans la main, à se soutenir mutuellement, à se rappeler qu'ils ne sont pas ennemis mais alliés face à l'adversité. Seigneur, je t'implore aussi pour les couples qui ont perdu le sens de leur engagement. Parfois, l'amour semble avoir disparu, la lassitude s'installe, et certains en viennent à penser que la séparation est la seule issue. Seigneur, renouvelle leur vision du mariage, rappelle-leur que cette union est un engagement sacré, un reflet de ton alliance avec nous. Dans Malachie 2h16, tu dis, « Car je hais la répudiation, dit l'Éternel, le Dieu d'Israël. » Seigneur, aide chaque couple en difficulté à ne pas baisser les bras, à chercher des solutions, à choisir l'amour et la réconciliation plutôt que la rupture. Seigneur, je veux aussi te prier pour ceux qui se battent seuls pour leur mariage, ceux qui prient en silence pour un conjoint indifférent, ceux qui espèrent une restauration malgré l'incompréhension. Seigneur, vois leur douleur, entends leurs prières, donne-leur la patience et la foi d'attendre ton intervention. Dans Galates 6h9, tu promets, ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable, si nous ne nous relâchons pas. Seigneur, récompense la fidélité de ceux qui persévèrent dans l'amour, donne-leur la force de tenir ferme dans l'espérance. Seigneur, je te rends gloire car je sais que tu es un Dieu de restauration. Tu es capable de transformer un cœur de pierre en un cœur de chair, de redonner vie à un amour fané, de guérir ce qui semble irréparable. Rien n'est impossible à toi, Seigneur. Je t'élève chaque couple en difficulté, je te remets chaque foyer, chaque mariage menacé, et je t'implore d'agir puissamment. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, Dieu d'amour, de justice et de miséricorde. Aujourd'hui, je viens humblement devant toi, le cœur chargé d'une intercession profonde pour tous les couples en difficulté. Seigneur, tu es l'architecte du mariage, celui qui, dès le commencement, a uni l'homme et la femme pour qu'ils ne fassent plus qu'un. Tu as déclaré dans Genèse 2h24, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, et s'attachera à sa femme, et ils deviendront une seule chair. Cette union est ton dessein parfait, un lien sacré, une alliance établie devant toi. Pourtant, Seigneur, dans ce monde brisé par le péché, dans cette humanité fragile et imparfaite, tant de couples souffrent, tant d'amour s'éteignent, tant d'unions se fissurent sous le poids des conflits, des incompréhensions et des blessures. Seigneur, toi qui es un Dieu de restauration, toi qui es le Dieu qui ramène à la vie ceux qui semblent morts, je te supplie d'étendre ta main sur tous les foyers en détresse. Je t'implore de toucher chaque cœur brisé, chaque relation éprouvée, chaque couple au bord de la séparation. Tu es capable de réconcilier l'irréconciliable, de guérir l'ingérable, de reconstruire l'impossible. Seigneur, je t'élève les couples qui ne se comprennent plus. Les paroles qui autrefois étaient douces sont devenues tranchantes, les regards remplis de tendresse se sont transformés en regards indifférents ou accusateurs. Seigneur, au fil des jours, la patience a diminué, les gestes d'amour se sont raréfiés, les disputes ont pris la place du dialogue. Seigneur, restaure la communication dans les foyers. Apprends aux époux à écouter avant de répondre, à comprendre avant de juger, à pardonner avant de condamner. Ta parole nous enseigne dans Proverbe 15h1, une réponse douce calme la fureur, mais une parole dure excite la colère. Seigneur, que la douceur remplace l'irritation, que la compréhension prenne le pas sur l'orgueil, que l'amour triomphe là où la dureté a pris racine. Seigneur, je te confie les couples qui portent le fardeau du non-pardon. Tant de blessures se sont accumulées dans certains mariages. Des trahisons, des paroles malheureuses, des erreurs du passé qui continuent de peser sur le présent. Seigneur, toi qui es le Dieu du pardon, enseigne à chaque conjoint à libérer son cœur du poids de la rancune. Éphésiens 4, 31-32 nous exhorte, que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie, et toute espèce de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Seigneur, que cette parole devienne une réalité dans les couples. Que la guérison intérieure se fasse,
que le passé ne soit plus un obstacle à l'avenir, que le pardon soit choisi chaque jour, même quand la chair résiste, même quand l'émotion dit le contraire. Seigneur, je viens aussi te prier pour les couples confrontés aux tempêtes de l'adultère et de la tentation. Dans un monde où l'infidélité est souvent minimisée, où le respect des vœux du mariage est attaqué de toutes parts, protège les cœurs, Seigneur. Garde chaque époux des pièges de l'ennemi. Mets une vigilance en eux, qu'ils fuient toute situation qui pourrait les entraîner loin de leur engagement. Dans 1 Corinthiens 10h13, tu nous rassures, aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine, et Dieu, qui est fidèle, ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces, mais avec la tentation il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez la supporter. Seigneur, fortifie les couples, redonne-leur la passion l'un pour l'autre, ravive la flamme du désir légitime, renouvelle la fidélité et la loyauté. Seigneur, je t'intercède pour les couples où l'amour semble avoir disparu. Où les époux vivent sous le même toit comme de simples colocataires, où les cœurs sont devenus étrangers l'un à l'autre. Seigneur, fais renaître l'affection, rétablis la complicité, redonne à chacun la capacité de voir en l'autre le trésor que tu as placé à ses côtés. Dans Colossiens 3h14, ta parole nous exhorte, mais par-dessus toutes ces choses revêtez-vous de l'amour, qui est le lien de la perfection. Seigneur, que cet amour soit ravivé, qu'il soit entretenu, qu'il soit renforcé par ta grâce. Seigneur, je prie aussi pour les couples qui font face à des difficultés extérieures, le stress du travail, les problèmes financiers, les maladies, le deuil, les pressions familiales. Ces épreuves sont de lourds fardeaux qui pèsent sur l'harmonie du mariage. Seigneur, sois leur soutien, leur force dans l'adversité. Psaume 46, 2 nous dit, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, que chaque couple trouve en toi un abri sûr, qu'ils ne se battent pas l'un contre l'autre mais ensemble contre l'adversité. Seigneur, je t'élève ceux qui se battent seuls pour leur mariage. Ceux qui prient dans le silence pour un conjoint qui semble indifférent, ceux qui espèrent une restauration alors que tout semble perdu. Seigneur, soutiens leur foi. Dans Galates 6h9, tu nous encourages, ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable, si nous ne nous relâchons pas. Seigneur, renouvelle leur patience, rappelle-leur que tu es le Dieu des miracles, que rien n'est impossible à toi. Seigneur, je t'exalte car je sais que tu es un Dieu de restauration. Tu es capable de transformer un cœur de pierre en un cœur de chair, de redonner vie à un amour éteint, de guérir ce qui semble irréparable. Seigneur, je te remets chaque mariage en crise, chaque foyer en péril, chaque couple au bord du gouffre. Seigneur, que ta main puissante agisse. Merci, Seigneur, car je sais que tu entends cette prière. Merci car tu es à l'œuvre. Merci car ton amour est plus fort que toute division, que toute douleur, que toute incompréhension. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, maintenant et à jamais. Amen.